Kürükeli lo, Jisu Khrista rüküle külo ze posünü medu külühiya. A thini Good Friday tsütso eni zü sünü kazü medu eni ru menopi tsü kübe tsü lo hi züro. Aro tsa küzüro menopi setro küle nini. Jisu pu kazü nse guro pu phukhi re ro wu küzü pu süsü ata ru she. I tsüsüza hero hi züro. Judami temtse küprenye menye re sünü emino jiphu jimu sonuro medu. Judami Juda kümomi tro küle pe. Shiro Jerusalem küphrüsü kübeda. Khuza tsü chobi zü. Judas nü u puwe memehi. Shiro puwe tsüloro. Züwo kesheka diro nhe. Teshekata. Anna nhe wo. Kefa nhe wo. Züwo Governor Pilate nhe khihi. Governor Pilate yi pu kejo ngomo. Shisünü puwe ketsepo. Herod kedi nhe khihi. Herod yi pu kejo ngolomo. Shiro ketsepo Pilate nhe khidele hi. Herod medu hi. Ezo kümo tro küle be. Kütsümo ezo lo njele. Tasüo mi teshekata küzü mesemo. Shiele kejo ngomo küzü sü. Jisu wu moro, puo mejo moro, puo khepre küzü, le di phe küzü mese. Ne shi che külo. Herod kediu hi medi Edom mi küle be. Ne shi pünü Judami zo zü de küzü zo. Puo lo kedi se küzü le khrebi. Süzo Judami chü kümo küle, mu sünü kaku chü kübe tsü lo küle zü küchü. Herod medi, pu kemi medi, pu nhe pu, nya mo sü meza, no mhetsü mesü sai menu di, chiru pu nhe pu, ne shi Herod medi, memesü diye mada. Nye kejo heni pfü lo ho, Jisu nü ba metsü de ro. Metsü nü Jisu wu de ne Barabas. Kele hi di ji küzü metsü se pü la ha ro. Pui Jisu mejo de küzü aro che. Mi nu ke tui Jisu cheti kümomi. Le thotsi, kütatsi, profession kütolo bei, me decision lo küti de wa hi, si küzü sü bo chalo. Aro, hebu hi mese küzü benhe. Jisu hi, pu dulo te küzü, adoi te, te chi te de. Shi küzü, Jehova nu zo küzü zo. Methsekele, küjo küphoma chü pi kümo küle. Puo lo arü süli sürü chi de küzü. Di tezhi, ame khrodo. Di tezhi, ame zo mezhie ro pu phu khe hi do. Pui, chü shi phu küzü zo. Pu phu Jehova ne pu ro. Ama, apo, heni hi ime do jele. Aha heni pu awe se teli do. Shiro phe ne pa. Ne shi pu pu tele küzü. Ne ame do khe de mo. Ime do chü lo di. Shia. Ene we me te mo. Jehova nu, Jisu hi, epfüse zülo bero, etsü ketsoi, kechi ketsoi, phei zü tsümo de küzü. Di tezhi we ya, di tezhi pue chü thanu de ya. Aro che külo. Edu, Judami, Egypt mi te zü sürü bero. Khehi mü de, ne shi, khamoi khashi, Aaron le Mosa le ro kürta tsülo ke, Pharaoh ne khashi, khashi ru be. Zümeto de, ne shi kenu küle lo. Jehova nü Pharaoh ne pü küzü, noro a se zülo di, ekwe, de khrulo ro, noro, eke, Kütsü khepatu lintel. Zünzü künhülü di. Nyenü tem tüpre de, mese de. Ne shi, eji ngo de küzü. Thedolo, eji künhü himbe de küzü medu nyenü tem tüpre de, mezolo ho ne. Nyenü shi kümo medu. Nuriu meco de, shiru pui küzü kheru. Israelmi Jihova sezüru, tekunu jivo, thedo, künhü de küzü medu. Hele mo, milichi. Ne shi Egypt küzü lo. Jihova sezü ma. Süzü ejivo, thedo künhü ma. Kedi hu medu, tra, deru. Pharaoh mi ji li me shiru. Cho, Israelmi o tepre de ji. Puro, khephe hi. Israelmi Egypt te dzü tsü kübata lolo tepre küzü tsü lui. Tekunu metse ji, heni posünü ze chekele tsüru. Ma puni tsüru. Puro kele pe küzü aru süsü iche. Süzü. Tentse küpre nye, Judami zo, meye mede mo. Henü hi, wu Good Friday zü küchü to. Zü choza rüme du zü küchü. Henü hi, ekwe. De khupo. Menopi tsu, menopi nyi zü küzü kheru. Purui, Egypt mi küzü lolo tepre de küzü ke. Henü hi, ejivo, ze chekele tsüru, thedo künhü küzü khe. Athini emino, kele de küzü, eno. Metse kele, küjo pe pi kümo, mi kele o, küzü medu tsüli tsüru ro tho chi de küzü, Jihova nü pu medu de. Süzo, Johan nü Jisu meze nguru pü küzü, hey! Küzü medu, küphuma pü tere küzü, Jihova kwenu, shiru pü hi küzü zü, küso toro pü ti hia. Jisu sü, metse mezü kele mi kele ne shi, aro tsüli tsüru, ro tho chi da. I, pü küjo pe pi moi, pü küphuma tsü pi moi. Pü meco de küzü hi. Ekwe. Hi po Judami ro tho sü küzü rui. Leche kühu. Weli so küzü. Sünü sü po. Eji po. Judami mi di. Menopi tsüru. Eji hi po. Jihova nyi tsüru tawa. Athini Jisu nü pü jivo aro tho tsü de küzü arüsü chemeliru enyi la masa. Pünü mece da ne shi küzü medu nü küjo küwe ngo kele külo ngo lo küzü le die tsü kro ti da. Pü nomi tsü tele da, pü mi tsü da, pü chiki, lo pü ewe tsü lo küwe le die tsü khrü da. Aro che külo. Jisu shi küzü ni hi. Kühumi kro kini, thole zapa, thole na paro. Shiru Jisu krus phechi küzü. Küzüru poro wu. Zapa küve nü menopi tsero. Menopi kiwe puro, pu Jihova nyi tre da. Ni shi na pü küve nü pu meli dero, ile ma da. Shiele, hi ke hi. Judami zolo. Tentse küpre nyi küta hi. Küjo kürümi mi küte kühumi. Thokele khephe küzü message. Eo, Barnabas mi te kükruo kele hi dero. Jisu u de shi küzü hi. Le Jisu shi küzü ni kühumi künhi züro u küzü hero hi. Message hi le. Jisu hi küphuma mi tsüli tsüru chi hi da. Sü küso da. Shi küzü arüsü message mo sü. Thumi nü Jisu u da ro. Judami le those küba mi ro. Sorkari na pu küta se küba mi ro. Moi Judami kümomi küzüro, esaro, küwaro, Jisu zo müde küzü. Heni hi, küzü mütu tsüli tsüro. Jisu de küzü ze che. Shüjo a tini, aro Jisu pe küzü mese mada. Mapu ni kümo tsüro, mapu sü la tharo, Jisu po krus pü u de le küzü mese mada. Ne chi, Jisu ne, ami chü liso chi de küzü. A zü da, a küphoma zü da, a küsa küti zü da, shi küzü, admit chü. Ami tha chü, sürü zü o, pung pu phu khe de küzü, sünü sü lo lo ro. E, mapu, no di tezhi a vü khro do. Di tezhi a vü lisü do. No di tezhi mese de ya, ne shi. A zü müdu zü phu khe da. Ta la yo, Jisu sü, accept chü küzü mese da. Aro George Wilson, America mi küle, ze mese ni. Pu mi küve mi küle, ezo ve bi, li mese bi. Ni shi kini ni, pu li kro ho ko sü ne, mi de thule. Te shakata wo mese, pu e wu küzü mese da. Ni shi, küzü mi khrami, pu kücharo me tu sü, application thu po, America mi president address ro. Thi küzü, ta ku thi de, esü me de mo de. Süzü o, president me ji, mi tho küle, küle de küzü do, elin noro hi de ji hi chi khe de küzü hi. Zo Mesia Jisu ne, pünü, küjo vü küzü le shi, pardon le shi sü thu hi de. Thu po, George Wilson me tso hi. Ne pünü, heni hin lo lo. Nye küjo küphoma kere hi de ji hi bi tsümbe ro. Pardon le shi tsü hi bi lo hi o, a vü küle hi de ni. Mo, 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 nye meli mo. Shi ro. Küjo vü tsü küzü, sünü sü accept thü ma de küzü do, a zolo lo, pue wu de. Eni mo me de mo. Mi tho küle tsü küzü ma de, küle le ko le de be di mo, pünü lo mo de küzü do, pue wu da. Zo me je me de mo, ne shi a tsai. Ta zü lo. Aaron hi, eze hini hi po sünü mesü ro. Mesü mesü mo küsü de. Aaron George Wilson kero. Jisu melie de ni. Mo, shi de sa. Ta la yo. Nona a küjo vü tsü i. A tsü li tsü chi. Iwe tse yo, iwe ta la yo. Ni sü lo da. Shio Jisu hi lo vo. A mi küle külo tsü, a mapu tsü. Shio mapu ni tsü lo hi de küzü mesa masa. Jisu n chi küzü hi. Emi nuru küle de küzü di le. Ni shi, pünü. Aro kumo te ro de küzü, aro chü te ro de küzü, küzü ro zü yi zo. Süzo Isaiah 53 verse 5 da pü küzü. By his stripes we are healed. Ami chü te ro da pue de küzü zero zo shi de küzü. Jisu mütsü münü küzü pue pe sero pue de hi de küzü. Henü ze hio. Ami chü te ro da de küzü se. Rukwe zi. Chü pukumo zi. Mhemesü küzü mheche zi. Medu zi o. Küle hi de küzü, aro sü mesa masa. Athini, coronavirus. Kütsü küre küle, u aro küzü, küvürü be. Hici kulo kütsü. Hi zü teri lo kütsü. Hi mene lo kütsü. Mene pi ze ta lo lo. Hero medu ci kulo kütsü be. Atsa, tsü süza hero hi zü ro. Mapu kükro müsü ro, pu tala pu ro. Mapu lo, aro külhi kükhelo. Mhe küsü medu, meneli so so, aro tsü küzü meno pi, hini hi meli ro. Jehovah Nissi hi de khe, Jehovah lo te khe küzü küzü khe oso küte mütsü lo di. Tala.